Oke, guys, ini latihan ya. Tim Kembang Api feat Kerso Alam. Dâ' emma abakaret kana'? Hah? Abakaret ta' noro' abakaret. Abajregen. Bânnè. Senneng film, wah. Iip. Iip. Apa jam anu, Rul, akan sih, Rul. Ana' buwâna abakaret. Kèng dhâddhi tokang anu jhâlâdhong. Mon can sè ngoca' malem. Jhâ' sèpa' kèng Iip ta' ghellâ' ko'. Dâlem, Tris. Dur. Yo, cole tèmor mangkat, Turi. Kata-kata untuk Abah Karet. Peddhâng Abah Karet lagi. Hah? Peddhâng. Oh iya. Repot di aspal. Sing aspal, lho. Abah Karet, di mana? Pak, teman iki. Teng kudu kita di ebi. Ya, mun tak tumpian, Pak. Orèng tèdung. Aduh, yo. Ketinggalan. Ketinggalan. Sapa mokal lèkèng, Lam? Arapa? Sing anu. Mundur. Terus, terus. Nah. Apa kena? Coba lah, bâdâ adâ'. Tanya, sapa yang buka? Anu, Leng. Rama. Aku tak lèkèng. Iya, Bang, siapa dia? Iya, Lek. Iya, iya, iya. Bisa, Bang. Iya, udah, siap, buat, teman. Pengiring. Oke, terima kasih ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti Facebook Dunia Saruki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.